Bikin babe lu dimakan macan. Eh, lu pada bolos sekolah ya? Disekolahin mahal-mahal malah pada bolos. Mau jadi apa lu gedenya? Pemain sinetron kan banyak bolosnya. Hah? Itu babe. Udah kita balik. Balik. Nanti ketemu babe. Ah. Jangan bolos-bolos lagi ya. Iya. Harus sekolah. Ini semua. Hei netizen! Woi netizen! Woi netizen, netizen, netizen! Sorry nih, gue baru mulai tapi gue udah punya pantun. Cakep. Boleh. Makan pepaya sambil makan pete. Cakep. Ini orang kaya yang lagi bete. Wah netizen! Makan pete campur duku. Kalau lagi bete, lihat aja mukaku. Gue mau ngelihat dari sisi mananya. Depan. Gue aja sampai sekarang muka depan belakang aja gue bingung. Yang mana mukanya sih? Ini, Pak. Ini. Lu dengerin sama gue ya. Iya. Gue bete sama lo. Ngapa sih, Pak? Muka ditekuk aja kayak kalender warteg. Eh, sekarang gimana gua kagak kesel? Ya, ini rumah kemalingan terus. Harta benda kehilangan. Emas dari atas sampai bawah. Lu lihat dong, di kampung ini siapa yang orang kaya? Bapak. Bapak. Anaknya. Nah, lu lihat. Iya benar. Lah terus kenapa bisa kecolongan? Eh tadi kemarin saya lihat Pak, ada maling tuh. Hah? Ngangkat kulkas. Terus? Tapi saya bantuin ngangkat loh. Lah, kok lu bantuin ngangkat? Maaf Pak, abis malingnya ganteng banget. Terus? Iya, aku tersipu. Tapi tenang Pak, nggak semuanya diambil, masih ada yang ditinggalin. Apaan tuh? Apaan yang gak ditinggalin? Cetakan es batu. Lah, kok pertanyaan gue mah cetakan es batu mah jangan lu tanggep, Min. Justru nih, gue kasih tau sama lu, justru kulkasnya yang jangan lu bantuin. Iya bagaimana? Udah. Pak? Nggak bisa Pak. Ah, Iya bisa dong. lu mau ngapain? Emang lu bisa jagain rumah? Bisa jadi sekucici. Security. Security. Nggak bisa lah. Kalau Coba gue cek, coba gue cek. Kalau ayah nih nggak orang doang nih. Kayak tegor, beda. Ayah nggak negor kalau lewat lo orang. Gimana? Saya gonggong. Huk, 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 huk. Au. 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 Awas. Ntar depan tulisan rumah gua. Apaan? Awas, bowo galak. Gimana, Bos? Udah. Lu kagak. Tukang kebun doang. Pokoknya gua mau nyari security second, ya. Kali aja ada yang jual. Pelit biar gua banget. bawa. Udah yuk. Second lagi. Kita harus belanja harta lagi. Kita nggak boleh miskin, oke? Ampun. Ya. Ngomong apa ngomong? Ini ngomong ada artinya loh. Kenapa nyerdet? Dia bete karena hartanya habis. Ayo kita belanja sayang. Oh, iya, Ayo kita belanja sayang. Bentar ya. Ayo kita belanja. Malingan lagi kan. Mi. Nyari security second. Au. Emang HP cari di Rocky. Nih, coba Meme aja yang minta. Bola boli jadi tiga. Wedding. Ya. Jadilah wetan. Ah, ini baru kesukaannya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Ngapain lu kesini? Emang kagak boleh apa berkunjung ke rumah adik sendiri? Ah, lu datang sini juga pasti nyusahin. Udah Nya, kasih masuk aja Nya, kasihan. Masuk sini. Ayah lagi susah. Ayah habis berantem sama bini ayah. Terus ayah diusir dari rumah. Ayah kagak tahu deh. Ini malam mau tidur di mana? Tidur di mana kek? Musola bisa, depan toko bisa. Lu tega banget deh sama abang lu sendiri. Jadi antagonis begitu lu sekarang. Heh, ayah tuh jadi antagonis kalau ketemu model kayak abang aja. Abang tuh kagak ada baik-baiknya sama ayah. Ya sama babe udah kagak ada. Tapi abang sama bini abang selalu neror ayah. Maafin. Kalau emang lu merasa diteror, kadang abang suka kasut sama omongan bini abang. Secara pan, bini abang kerjaan sehari-harinya menjadi anggota hoaks yang nyebar hal-hal kagak bener sama fitnah di sosial media. Jangan pada menangis, Mimi sedih. Encang nyesel, Mei. Boleh ya, malam ini Encang di sini demi menjalin silaturahmi. Udah, Nya. Kasih aja nginep Cang Dava, Nya. Kasian. Ya udah, malam ini aja ya. Oke, thanks. Kau, babehmu, dan keluargamu sudah masuk perangkapku. Seluruh harta ayahmu akan kukuasai. Dan kau akan kuusir pergi dan menjadi gelandangan. Hah! Kamu Nya Umi kan? Iya, kau tidak suka kan dengan aku? Sekarang lihat pembalasanku. Iya! Ah, jangan! Ah. Kulit aja gosong. Kulit aja gosong. Bima. Babe. Ya Allah, Bima. Bikin babe lu dimakan macan. Lu pada bolos sekolah ya? Disekolahin mahal-mahal malah pada bolos. Mau jadi apa lu gedenya? Pemain sinetron kan banyak bolosnya. Hah? Itu babe. Deh kita balik. Balik. Nanti ketemu babe. Ah. Jangan bolos-bolos lagi ya. Iya. Harus sekolah. Ini semua gara-gara Ona ngambek terus ngikut anak itu main ke hutan. Lu ngambek? Kenapa? Ona kan cemburu sama Bima. Abis Oni perhatian banget sama Bima. Ona kan sebagai teman dari dulu jadi ondel-ondel merasa tersingkirkan. Heh, masih SD udah cemburu-cemburuan. Belajar dulu yang rajin. Engkong masukin lu di sekolah alam supaya lu bisa mengenal alam. Bukan yang berpetualang di alam liar kayak hutan entuh. Iya Kong, nggak lagi-lagi maaf ya. Ada yang ngumpul aja nih kayak laron. Udah pada balik loh. Dasar nggak tahu diri udah disekolahin malah pada bolos. Nyonya, tolong akui, lo dalang dari semua ini. Itu kan preman yang disihir jadi burung sama peri Meli kan? Iya benar. Eh, ngomong apa sih lo? Ngaku kau yang nyuruh kakek menculik mereka buat dijual ke luar negeri. Hah, iya bener tuh. Ayo juga dengar dari kakek yang ngepenjarain kita, dia nyuruh anak buahnya buat minta upah sama Nyonya Pio, iya kan? Iya benar benar. Hah, jangan asal nuduh lu ya. Emang kita dengar begitu, Pan? Iya. Itu namanya vitamin C. Nah, vitamin C lebih asam daripada vita. Ayo ngaku. Heh, laki unyil, siapa lo? Jangan asal nuduh lo. Kalau nggak ngaku, kamu jadi burung juga. Nggak takut. Lu mau berubah jadi burung, jadi belalang, jadi keong racun, mau jadi jangkrik. Nggak takut. Oke, boleh jangkrik amazing. Hah? Jadi jangkrik? Kong, bininya dimakan burung. Udah, nggak apa-apa. Itu hukuman yang pantas buat dia terima. Ya, kasihan burungnya. Kalian yang rajin ya, jangan pada bolos. Oke. Wah, netizen! Gimana cerita Lenong Legenda? Amazing? Amazing! Amazing! Bawa coba sini, bawa, bawa. Ah, salah Bawa, mulu seperti gua. tangan kamu panas deh. Coba kita pakai termometer. Aduh. Astaga, 39 derajat. Kamu sepertinya harus minum obat, Bang. Obat nggak ada yang panjang. Tahu gue yang panjang tuh lindung bukan obat. 39 derajat gimana? Wo? Mati gue, mati. Eh. Ada ya Allah. Sekarang saya mau ngetes, kamu cukup tahu atau enggak ya? Ya, Nih, nih dia nih, Pan. Apakah kamu tahu Presiden Uruguay? Tahu. Pintar, tepuk tangan buat kamu. Nggak usah pintar-pintar ya, Bray. Yang pintar aja dulu. Umi, coba sini. Apakah kamu tahu Presiden Venezuela? Tahu. Abe. Tahu-tahu aja lu. Dia kelihatan pintar aja. Bawa sini, bawa. Eh, tangan gue. Apakah kamu tahu Perdana Menteri Turki? Tahu. Pintar, tepuk tangan.